527. 527. 193. 193. 5. Arui ngasinwui khokharumlila maron maronda sāda khavai sāsa. Ina kachishat akha khani hili khuihaoga. Akhama ngashun service wui thili, ranyeiwui thili, aja ram hiwui chonnaobing, jiakha yolabing jiko. Chonnaobing chi, akhama ngashun service wui thili ungzangda khaleibing, aja meeting hili Jubilee li ungzangda khaleibing, chonnaobing, akhama ngashun service wui thili, ishiwui reception booth chili mashoila rāngahānmiserlu, church na teolāklala, pāngranna kateo kaship ngarānmihaida lei. Chieina ungzangda khaleibing mashoila rāngahānmilu kaji hi saklāk eina kachishatna. Kala aja ngashun ishiwui chonnaobingli, kachikathā chonnaobingli matheimada, o chithathaida aming mapākashok leiakha, kala pāngran makhuirang kaji leiakha, ithumli rāngashunmilu, maningakha reception chili kha rāngahānmilu kaji hi saklāk eina ponghaida lei. Athang ngashun ishiwui pāngran kasā chili chithatkahai kateokha leihaowa. Chieina atam hi hili kateokha khuileihaoga. Ishiwui deacon, Kuira L.A. Unison. Deacon. Ojāna shong shokmikila. Laga shong shongrānkhuimiranu. Kakhaneli Kuira Themrachan Rungsung, chowkidar. Themrachanwui chi shimkhur kachikathāna, thāda shimkhurnala kākhuimihaolu cho. Themrachan chi shimkhur malei shikha. Vāda karama service wui thili shimkhurna kha rākhuimilu kaji hi ponghaida lei. Kala khangatei, athang ngashun chili kachikathā aming chithatkahai, pākashokli mavaoshokthu kaji, mami kaji leiakha, ningai mashimihaila, kha ithumli, office bearer bingli, ajawui functionaries bingli kha rāngashunmilu kaji hi saklāk eina poda lei. Chakmai kachithei akha sāhaoga, arui ngayā ithumwui matuimi akha rāzangda lei, Kuira Homrishang Muinao, Secretary, Youth Union TBC, ojāna akha shing ningkāmikila. Ningshihaira, ishiwui Youth Union TBC wui Secretary na, katheila kachungkha zangsālapai. Aja ngazin Saikot Baptist Church na choir pamida lei. Rani maron maron zatvākhavai sāsa, haokaphok lali KR number 460 hi sāngarumra, haokaphok seihā. Ithumwui ranili kateokha khangachei leikahaina. Chieina haokaphok seihā hi Reverend Phungkan R Shimray, Pastor Zingtose, ana rākhuimira. 460, samphangakha saikorana nganingkān masot mingarumsa. seihā sāsa. Miyur saikorana masotmi khangayi, ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, Lamlang Gate wui ramsom phāshokmida, nali shitkasangabingna apam hili rāokthuilaga, okathuiwui otsan eina chaklaga, Vareshiwui mirar hi zingkum 35 kashungda, nali shitkasanga apam hili ringkhangarumabingna, yaokahomana thānda members katonga unglaga masot khami masapthuda, association wui kathānabingli, churches kachikathāli holaga, kala apam hili okthuilaga, apam kateili shimpan kahaiya shimkhurlila hounglaga, masotmida khaleiya zimiksho hili Varivara nawui sokhami rāshungmi khavai, ithumna arui apam hili rākaziphaira. Nawui tuili polumira kaji ithumna arui ngayāla phaningungda lei. Rāzang kahai katongana Lamlang Gate Baptist Church wui vang pomi khangai pava Varivara, ithumna hithāda zingkum 35wui Jubilee hili rākazang hili, chinaongarā maleishi kathei leiakha, leishi theimeihaoranu. Mapheomi kathei leiakha, pheomi theihaoranu. Varivara hili nali katheiya mi kachungkha shoklaga, nawui vang sāvai kapaiya church ngasā ngasakmilu. Kathānabingwui khon makasā leiakha, yaokahomawui khon makasā leiakha, Varivara athumwui khon sāranu. Kala Vareshina kaji ringchithei kashapwui shitkasang chi apam hili shokngasakmilu da seihā kasāna. Rāzang kahai katongana arui atam hili Varivara nawui sokhami poda lei, nawui servali shichinmida, nawui tui mathālāk eina matuiranu, wuklungli nawui tui lingsanglaga, sokhami samkaphanga khokharum ngasā khavai, ithumwui mirin, ithumwui atam hi nali kachikat eina ngasoda, akhamang kaja, ithumwui moreiwui eina ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli Avāvali seihā kasāna. Amen. Masotlaa khani leida lei, khareli Sungwuiphai Baptist Church wui delegate bingna sāmira, kakhaneli Saikhor Baptist Church Choir na sāmira. Chiwui thili kathara tui pāmi hi, Kharumla Rinmi Pemshang Church wui chonnao ana khuimira, chikup ngashida arui ngasinwui matuimi, ithumli chānkaphā khuirāmiki kaji Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA na atam khuimira, ana awui tuipongna kateiwui vang sokhami ngasālu kaji hi ithumli matuimira. Rimeikapta Sungwuiphai Baptist Church wui eina, kala chiwui thili Saikhor Baptist Church Choir wui eina maron maron rākhuimiranu. Laa masāranglakha, ishiwui laa hi sāpaimei khavai tuikhur akha khani hāngga. Shungriphai kaji khuwui aming makasābing pāngkhanglu cho. Ningshinaire. Ishi Shungriphai hi Southern Tangkhul Naga Baptist Association, STNBA headquarter ngalemchangli khaleine. Ishiwui mother village hi Shorte, Shungriwui eina kharāne. Ishi chili pānda zingkum 50 kashunghaire, ara 52, 3 zatdalei. Ithum chili Golden Jubilee la celebrate ithumla nitre chi mayonhaire. Aja hili rālaga Shungriphai kaji khu masāmane kaji eina matakhak kahaine. Khareli Shungriphai kaji hi Soraland da hosāya. Ara Tangkhul kachichā imaram tui eina phoklu jihaokada, ithum hi Shungri shorte, Shungriwui eina kharā, Phai kaji hi iram tui eina tampak kajina. Chithāhaoda Shungriphai da phokhaina. Aja Lamlang Gate Baptist Church wui Choral Jubilee hili, zingkum 35 kakashung nganit hili, ishi Shungriphainala khikhala masātheilala, Varivarāwui paokaphā hi laa eina akharokli mayangmilu, kha Varivarāwui paokhamathā hi laa eina yarui saikorali hāshokngaida, ithum apam hili khanganingna. Chieina yaruina ithumwui laawui kakhalat chi nganāmilu, ithumwui akharokli manganāmilu kaji hi nathumli hāngkhangaina, ningshi. Ara ithumwui laa sāsa. Kathara tui pāngarumsa. Haokaphokli, Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Haokaphok akhum 12, tuizā 1 eina haophoklaga 3 eina tangda. Chieina Prohona Abrahamli hānga, naramwui eina, shangwui eina, kala navāwui shim eina zatta ina chitheiki kaji ngalei chili vālu. Kala ina nali kahaka yur akha sāngasakta, nali sokhamila somira, nawui ming reingasakta, somikahaiya mi akha sāngasakra. Nali kasobingli inala sora, nali khonkashi chili inala khonshira. Kala okathui shimkhur hupta, nawui mangā eina sokhami ngasāra. Kakhaneli, Romans chapter 6, verse 18, 19. Romnao akhum 6, tuizā 18 eina 19. Kala moreiwui eina ningkhān ngasak haoda, nathum khamashungwui rao ngasāhaira. Nathumwui khangazan khaleiwui vang ina hithāda tuiyār eina kahāngna. Kaja athum akhali nathumwui phasāwui akaibing chi makathara kala makaphā chiwui rao sāsai. Ara nathumwui phasāwui akaibing chi tharngasak khavaiwui vang, khamashung khangarongwui rao thāda nathum khalatta hamsang phalungra. Hi Varewui tuina. Latluida arui ngazin, Varivarana mikahaiya khamathā atam ithumli samphang ngasaka. Jubilee khamayonwui ringkaphā ithum katongana samphangda, angazin, ayang ngazin haophoklaga arui rāshungda, ramna, church na ringphālāk eina welcome sākhui, kashai kashak, khamang kazā kapi kapam ngarānmida, mathānchup eina phasāla manglāla ningla mathān ngasaka. Saikora chiwui vang ithum ringphāya, ningshiya. Ithumli aja hithāda rālaga ithumli ringkaphā rāngarumlu kaji akha. Kharāmang maningla kharābingli ithumna ringphā ngasakra kho da, ringphā ngasaklaga kharā katonga ringphāi da khuiva. Chiwui ngachaili katongana ningkachāng kala ringkaphā hi khikhala jiakha, nana khavā katongali leishilāk eina ngahānkhami, shimzun sākhangasak, sheba sākhami, kala gift khami. Hi kapai maningmana. Katonga hi ningshinai. Chieina arui ngazin iwui kakhane atam hili, atam khami vang ringkaphā ningkashi eina ngasoda, leishimi kahai, khayāshimida khalei, leishat gift katonga chiwui vang ningshihaira kho. Rākazang katongana mahāngpai thuda, katonga mayuk eina latluidala hāngngai. Ithum katonga samphang kho, rākazang katongli. Chiwui vang eina ningshihaira, ringphānaiya, mi katheiya church sāchingranu, kala Varivarāwui sokhami nawui tungli, church tungli, society tungli leimichingranu kajiwui leishatwui pāng haklāk eina kapheng ngarumngai, ningkashi misa. Chi ithum katongana miran ningkashi khamina. Ina chili akha recommendation, correction jinika, recommendation akha, Tangkhulnaobingli akha i hāngngailāk haowa. Apam kachikathāla hāngngaira. Ithum samphangda khalei gift chi ringphālāk mathānlāk eina samphangna. Kha khami tharanli ning makatong thāda, or nathum khalattanala makapen thāda, inala makapen thāda, gift kateonao rākhuilu kajiva chi kha masāmisa. Yang, nanala mapenla mida leiakha, chi maringphāmana. Chieina nawui mikashap, nawui kashap, nawui lan, nawui khalei ringphān khamina. Kateonao rākhuilu kajiva chi mamashungmana jiva chi. Chieina gift kaji hi always special na. Gift kaji hiva teolapai, haklapai, chiva ina masamphangran, chili gift hoi. Chieina samphangda khalei chi teolapai haklapai chi gift na, nawui leishatna, nawui mikashap khamina. China kateonao rākhuilu, chiakha na kahak haida lei. Ha, kahakpa chi mamingaina chithāda, ithum use sāi, chiwuivang eina, humble kasā tuina, ithum malung khanimwui, kala hamkasangwui, kala malāngkaso chili lei yang, chiwui tuina da machuklaga khamida. Gift kateonao rākhuilu, kateonao kajipa chi masāmisa, nawui leikashi leishatwui gift, teolapai haklapai, ringphālāk eina misa. Ithum kakhuibingla ringphālāk eina khuiga kaji, khuisa kajipa hi, longdongli chi, ila luida ngai. Nathumna gift mikashap mikahai chivang, ningshida pāng kaphera, kha yarui katongali, ishi lamlāngkit mang maningla, i zangda iram ithum katonga, shiwui, ithumwui acham aram, tuihān chānhān chi, hithāda chinsa kajipa hi, yaruili saklāk eina chi pokhangaina. Leikashibing, aja, Prohona hiyākha khamathā tamkhami, ithum mirinli samphangser machipaimana. Samphangkhangai mi kachungkha lei. Aja Jubilee mayonkhavai ngarairāhai ramnao kachungkha lei. Yola kachungkha lei. Ava ramli thāda khaung maningla, Jubilee li khaung ramnao azarü achon kachungkha lei ko. Kha Varivarana awui atam na chihaoda rida khuithuihai lei ko. Ngarailaga maungshung lei ko. Khararnaobing ngarai ngarailaga mangaraikhuirarla thuikahai lei ko. Naoshinao sālala, i Jubilee kaho matheikhuila, iramwui Jubilee matheikhuila naoshinao nganuilakha eina thuikahai lei ko. Chiyākha ringkaphā atam ngarailaga masamkaphanga mikumo tarākha lei. Aja ram hili okthuida khaleiyabing, kala ngasotnaobing kachungkha rāzanglaga, hiyākha ringkaphā nitrei khamayon samphangda Varivarali ningshishihai. Chili i zanghai, na zanghai. Chithāda na i zangda khalei chi Varivarana khami ko. Awui lemmetna, ana samphangngasakna. Chiwuivang eina ringphāya ningshi kaji hi hāngngaishonna. Kala hithāda khanganing samphangser machima ko. Varivarana khamong shokkhami mang samphangna. Aja samphangngasakda khalei vang ringphāya. Akhama ngathorla, kala akhama ngazinla, ithumwui association wui women secretary na, kala youth secretary na pao phākhuirāra. Khanuithot ithumli thāntheilāk kahaiya, malung pinglāk eina Varivara paokaphā kashoka iwui co-workers khani rānganingshitra. Ringphānāya, hithā atam hili ithumna Varivarawui mangāli ningkhongrum samkaphang ringphā ko kajipa hi latluida i vaoshokngaina. Seihā sāsa. Kaphā Varivara, nawui mangāli ithum hi aman kasakana. Khikhala jila, nana ithumli hokhui. Nana ithumli lokhui. Aman kasaka nawui ashee china ithumli lokhui. Chiwuivang eina ithum hi aman kasaka nawui naona. Ningshilāk haira ko, aruila Varivara nawui tui naraona matuika. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Ithum katongli somilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Aja tuikui angathor matuirākahai, aruila chiwui azingli rākida khalei. Ina recap sāngai. Ngathor song matuikahai chi, ina teomeikha phaningungngasakngai, kala chiwui azingli rāsa. Nali ningkhān ngasakhaira. Varivarana ili nali ningkhān ngasakhaira kaji tui hi ithumli mihaoda, chiwui ringkaphā azingli ithumna arui latluida mikahaiya, Varivarana ningkhān ngasakkahaiya, ningkhān ngasakkahaiya, na chi, i chi, Varivarana nali ili hokhuikahaiya mirin chi khi sāhaora khala kaji tharanli, na kateiwui vang sokhami ngasālu. Tuipong, tuikui, nali ningkhān ngasakhaira. Chiwuivang eina ara nana mi kateiwui vang sokhami ngasālu kaji hi aruiwuina. Chi matāranglakha, ithumli kathāda khiwui vang Varivarana semkhala kaji hi i machuk, phaningungngasakluishinngai. Varivarana nali ili mikumoli awui sakrin sanglaga kasem hi Varivarawui nao sāda, ali katang mangavāla ngasopam khavaina. Kala Varivarawui sakrin sāda semkhuihaokida, mikumo ithumna Varivarana semkahai saikora chi khamunga sāda, saikorawui sokhami sākhavai, mungkhavai, yangme sākhavai, akhava sākhavai. Kala saikora china nali ili kathei tharanli, athum katonga china ringphāhaoda, Varivarali tekhamatei ali masot khami samphangkhavaina. Chiwuivang eina mikumoli Varivarana awui sakrin sangda sema. Kha mikumona chipi chili kahāng hāngnao vang, moreina munghaoda, moreiwui nao sāhaoda, Varivarana kaphaning, Varivarana rānkahai chi maungshungmana, maungshungthuya, shimānhaowa. Chiwuivang eina Varivarana leishinaohaoda, awui naohonao chi mida, okathuili, nawui iwui thinran, nawui iwui chotran chili anaomayarana rāthida, Avā, nana ningkachāng ot sāhaira, it is finished. Kuphaira da Varivarali yangkālaga, nana sālu sāhaira kho Avā da Varivara pāngli horsangda thihaowa. Good Friday rārada lei. Hapta, rākharā hapta chi Palm Sunday, Week, Passion Week, Good Friday, Easter rāhaora, hi matuiserluira, nganāluishitra. Aja Jishu Khristawui manga eina ana sāmikahai chiwuivang eina, ara ali shitkasanga na i chi moreiwui rao masāluimana. Kha ningkhān mikahaiya Proholi ngayur pampaikhavai mi ngasāhaowa. Awui nao ngasāda ithum katang mangavāla awui nao ngasāhaira. Ringluira, ringhaora, ringhaira. Chiwuivang eina, chikathā mi akha ngasāhaoda ara, ili khiwuivang ningkhān mikhala jiakha, ili khiwuivang ringngasak khala jiakha, kakhane pa chi, nali awui sakrin khuilaga semkahaiva, nali kathei tharanli, ili kathei tharanli, Varivara theikhavaina. Awui azak chi, Varivarawui azak chi iwui eina theikhavaina. Ina kasā khavā china okathuili sokhami khuirākhavaina. Okathuili sokhami khuirāda iwui vang eina mi kateina ringphākha, Varivara ningungda ali masot chigatra, ali khangkara. Hi iwui, nawui mirinna. Chiwuivang eina, achang mathālāk eina pāmikahai, azaruna shenglāk eina pāmikahai, i khipākhala, Varivarana ningkhān ngasakkahaiwui vang eina, kathar tharkhamatheng mirinli, khamashung khangarong mirinli ringkhavai, moreiwui nao, moreiwui rao masāngasakluila, kathar tharkhamatheng mirinli ringda, Proho Varivarawui ningyāngkhaung chili ringkhavai, ili sāmathāmi, ningkhān sāmikahaina. Akha pāngarumngai. Chiva, Galatianao, Galatians chapter 5. Galatianaoli kakapi chithi. Ina verse 2 pāngai. Galatianaoli kakapi chithi akhum 5wui 1 eina tuizā 13, 2 chi pāshokngai. Tuizā 1. Ithum ningkhān haira. Khristana ithumli chihomihaira. Chieina ningkhān kahai mibing marasāsāda nganingtitlu, laga na khalatta raonao mangasāluilu. Verse 13. Ivānaongarā, nathumlila ningkhān khavai hokhuihaira. Kha ningkhān hina nathum phasāwui ningkachāngwui khutlai sāda nathumli mamung ngasakalu. Kha leishida akha eina akha ngachon ngaroklu. Varivarawui tuina. Khristawui mi ngasākahai, Khristawui manga eina ningkhān samphangkahai ithum mirin hi kathāda okthuira khala? Ithumna aja Jubilee li ningkachāng pava, lamlang gate na rinda khalei pava, chiwuivang eina ithum hi kateili, mi kateiwui vang sokhami ngasāda okthuingai. Hi ishiwui promise, ishiwui seihā kasāna. Aja Jubilee wui seihā kasāna. Na khipākhala da theikahaiwui thili, iwui ot manga chi khi sāhaora khala kaji hi arui ngayā china. Chiwuivang eina, ina mi kateiwui vang sokhami ngasāra jiakha, Mipā chi khipākhala jiakha, Khristali khuisang kahaiya mi. Khristawui mi ngasā kahai. Achang, azaruna mathālāk eina pāshok kahai, haokaphok 12wui chi. Sokhami, okathuili sokhami khuirā khavaiwui apong. Khangamar, zakkashi, yuikashi yangkashi, thuikhanama mirinwui eina, Varivarana phaishoklaga, Varivarawui mi sāda, awui shimkhur semkhuilaga, kakharama, thuikhanama, zakkashi okathui hili, Varivarawui shimkhur semkhuilaga, awui manga eina okathuili somi khavai da, Abraham kaho mipā chili hokhui. Hokhui kahai naomayara chili, Varivarana hānga, somira kho. Miyur kasāng ngasakra kho. Yanglu, nawui vang eina okathui saikorali sokhami khuirāra. Hi Varivarana okathuili somi khavai hokhui kahaiya mipā china. Chiwui vang eina, okathui katongali Varivarawui malung khavāt tāshung kahaiya, chiwui eina kankhui khavai, Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, ana mipā chili hokhuilaga, awui mi sāngasaklaga, awui nao sāngasaklaga, awui shimkhur sāngasaklaga, awui manga eina okathui katongali vāshungda, Varivarawui sokhami samphang khavai hokhuina. Chiwui vang eina, Abraham kala awui naothotbing, arāzābing hina okathuili sokhami khuirā khavaiwui apongna. Chieina, ithumna Galatianao akhum 3wui, Galatianao akhum 3wui 26 eina 29 pāsi kaja, okathuili Varivarana Abrahamli hokakhui hi, Varivarawui tekhamatei phongshokda awui sokhami khuirā khavai apong, awui shimkhur kasemna, awui manga eina sokhami khuirāki kajina. Ara Khristali khuisang kahaiya, Khristali mayā kahai achi Abrahamwui naothotna. Hithāda kapihaida lei. Kaja, shitkasangwui manga eina Khrista Jishuli ngarumhaoda nathum Varewui nao sera. Khristali zangda rikahai nathum saikora, Khrista a khalattawui mirinna nathumwui sāri ngasāhaira. Chieina Jihudi eina Gentile, rao eina akhava, shanao eina mayarnao, khangatei maleimana. Khrista Jishuli ngarumhaoda nathum akhamang, nathum Khristawuina chiakha Abrahamwui aru azāna. Kala Varena ngashitmi kahai chiwui shimluikatna. Khristali khuisang kahai, Khristawui manga eina hokhui kahaiyabing, ningkhān kahaiyabing, Varivarawui shimkhur ngasā kahaiyabing, Abrahamwui naongarāna. Abrahamli mikahai pangshap khikhala, Abrahamli chisin kahai ot ngarut khikhala, okathuili sokhami ngasālu. Nawui vang eina okathuili sokhami mira. Ithum Khristali khuisang kahaibing, Abrahamwui shimluikatna. Arui ngayā thākha, okathuili Abrahamwui shimluikat akha sāda okathui hi, iwui ot ngarut kachungkha leihaira, iwui vang eina okathuili ringphā khavai, okathuili iwui vang eina sokhami rā khavai, i khi sāhaora khala da Varivarali yangkālaga aja Jubilee hili, Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, aja Jubilee hili ithumna machukrumkida khalei akha chi laa eina, irimeithuida laa eina sāngarumngai. Laa hi tumtong sākathei laana, khokharum laana, kama sānthānlaga, ishi choir na nganingra, ithum kachichāwui khokharum laa chili yangra, khokharum laa chili yanglaga, laa hi sāmamānda, iwui arui matuikida khalei tangkhaiva hili zanghaina. Chieina, 302, Varivarawui naomayarnao ngalāva, tharmi kahaiya, Varivarana ningkhānmi kahaiya, awui nao sākahai mipā chi khi sāra khala? Na mirin hi aman kasaka mirin na khi sāra khala? 302. Choir na nganingkāmira, tukutongna sāngarumra, chieina laa hi yangmamānlaga, khalat shoklāk eina, na Ina kathāda okathuili rālaga, Varivarāwui nao akha sāda sokhami ngasāpaira khala? Ina khi sākha Varivarāwui mangāli okathui hili sokhami khuirāpaira khala? Ithumna sāching kajila, kakhanangbingli ning ringphākhangasak, chapda khaleibingli manukhangasak, shimān kahai yaonaobingli phākhuida, yaoshimli hokhaung, ithumwui otna. Leikashibing, aja topic, mi kateiwui vang sokhami ngasālu. Mi kateiwui vang sokhami ngasālu. Khikhala jila, na hokhui kahaiya, ningkhān mi kahaiya Varivarāwui naona. Arui ngayā, ina laa hi marakrakli sāya, nganuilakha ina sākharā laana. Ithumna church li, worship atamli, fasting atamli kasā laana. Kha na kayākha shida hiwui kakhalat theilaga na laa hi sākhala? Kakhanangbingli ning ringphākhangasak, iwui otna. Aja sokhami ngasālu kaji kakhalat, kateiwui vang sokhami ngasālu kaji kakhalat khikhala jiakha, mi kateili ringphāngasaklu. Thida khaleibing chili ringngasaklu. Chotda chāngda khaleibing chili mathānngasaklu. Sokhami kaji hiva kachikathā akhali ringkhangasakli kahāngna. Iwui mirin chi, nawui mirin chi chotchāngda pamda leilakha, nana mathānda leiakha, nana ringphāda leiakha, khiwui vang do, awui vang eina, ana chi mi kajina, chi hāng kajina, chi sāmi kajina, i mathānhaowa. Mi chipāna maram sāda ili mathānngasaka. Chiwui vang eina khamathānapa, na ringkaphāpa, iwui mirin chi anana, nanana, chipa chi ngasālu. Arui ngayā, mataimeikapta sokhamiya, sokhamiya kaji tui hiva, sokhami hi azak kathei ngavai. Sokhami hi azak makatheila ngavai. Sokhami hi khami tharanli, na ina sokhami akha sālaga mili miakha, khameba chi teosanga. Sokhami khami hiva khameba chi teosanga. Chiwui vang eina Varivarāwui naomayarana okathuili rāda sokhami khami hi kathāda mikhala jiakha, Varivarāna leishina kahaiwui vang eina, awui naoho naotong chi mi, leishina kahai vang eina, awui naoho naotong chi mi. Kharinga Jishu chi, mikumo Jishu chi, kachikathā mi akhawui vang eina ringkhavai a thihaowa. Sokhami khami kaji hiva, na sokhami khangasā kaji hiva, na teosanga, na chotta. Athei kachungkha khamathei atheirong. Ishi Lamlang Gate va, pungton khalei ram. Pungton arong eina sāsa. Pungton tarākha khamatheiya thingrong chi, aphang teknanai matheida khalei thingrong chi, aphang chi chotta. Arong chi chotta. Ana phungda khalei athei china maram sāda, chili leida khaleiya mibing chi, shiri sharābing chi, kashai samphangda ringphāna. Awui athei chi shai samphang katonga ringa, kha arong chiva chotlāka. Athei akha tātung, athei akha tātung, azingli khaleibing ringmamāna, thomamāna, athei tātungmamānkha, arong chi teosanga. Athei chi, tharā mathei kasā chi, khani tātung chishat, kathum tātung shini, teodaiya. Arong chi teodaiya. Sokhami khami tharanli, Varivarāwui mi sāda, sokhami khami tharanli, mi kachikathāli nana mida leiakha, na teosangra, na chotra. Leikashibing, aja sokhami khami tharanli, Ringkaphā paopava, sokhami khami tharan na chotra kho, na teosangra kho, kha ringkaphā paova, nawui kachot, nawui teokasang chi, nawui kachot chi Varivarana thei, Varivarana kapihaida lei, Varivarana shānkhuiya, Varivarana okathuili kala nana ngaraida khalei kazingram chili sāmanmira. Namang maningmana, nawui nao arui azāda shungda nali Varivarana sāmanmira. Chi Varivarawui achamna. Chi Varivarawui achamna. Khristana akhalatta chikatlaga ithum ringkhangasak thāda, khangarongapa china, khangarongapa china Varivarawui ningyāngkhaung chili kharing tharanli awui arui azāda shungda somi. Kali pihaida leikhala? Psalm, laa mashing 37wui 25 pākha, Psalm number 37 wui 25, 26 pākha, I nganuisai, ara rarhaira, chithālala khangarongali horkahai ina matheilākmana, la awui naongarā zat pokazatla matheimana. Ava mingai rereomi, kala chishutta, kala awui naongarābing sokhami ngasai. Shepshiwui lairikli kaikhana, naongarābing mapozālākmana. Hi leishina dei. Avāvana, avana khami mi ngasāhaoda, awopa china khami mi ngasāhaoda, Prohowui ningyāngkhaung, awui ningyāng katong chi awui tāshungmihaoda, awui anaongarā, awui arui azā mapozālākmana. Khami ngasai. Khikhala jila, Jishu Khristawui acham ana sāi. Chi Vareshina. Arui sokhami ngasālu kaji hi, paimeikap kaji example hi khamina. Chiwui vang eina arui ngayāva, nawui mirin, iwui mirin, khami mirin kajila rinlaga i matuira. Sokhami ngasālu kaji hi, nawui eina kashok chili ngahānna. Nawui atam khami, nawui kathem khami, nawui lan khami, nawui sākathei pangshap khami, khami chili kahāngna. Sokhami khangasā hiva khami mazangla, matui kashok, mi kashok, laa sākashok, kashok mazangla sokhami chi malongshokpaimana. Chiwui vang eina ithumwui khami maramli machukmamānda leilaga ina wrong motive, wrong attitude of giving. Khamili nguikahai akha lei, mi nguikahai, phaptā nguikahai akha lei khamili. Chi khikhala, khanguiya khami chi hina. Varivarali makatheibing la kachungkha mi, mi kathei lei. Ava Vareshili langmeida mi. Kha yangvāshung kaja awui khami chi awui tongkhavai ngasāsai. Awui khami chi awui tongkhavai. Ina ali miakha i yak samphangra. Ina ali miakha hi yak samphangra da calculate sālaga, ina ali chiakha miakha yak ungzangra da calculate sālaga khamina. Ithumwui ngachaili mi katheiya, mi kachina ili khayāshi khavai, mi kachina ili kahāng nganākhavai, mi kachina ili akhamana ana mikhavai. Nawui khami chi na tongkhavai, nawui khami chi business. Nawui leikhalon thāda mili, ringkashe chili, kathai kachāma chili, rumeivu chili, marānao chili, khami tharanli nawui azingli haikhavai, nali khayāshi khavai mida leiakha, chi khamashunga khami maningmana. Khami chiva i tongkhavai maningmakho, kha aringkhavai, i teosangkhavaina. Leikashibing, aja okathuili Vareshina kaji kachungkha, Vareshina kaji kachungkha mi ngaireo khami thāya, kha khanukli, khanukli akha ngathānphunglaga khamina chungmei. Chiwui vang eina kachangkhat nawui iwui khami chi Varivarana penlākla kaji hi ithum ngahānngai. Aja ithumwui church li, ithumwui longnaoli khami tharan azak matheiakha mamikhangai. Varewui miktāli katonga chi phaninglaga kachangkhatna khami chi mashungla? Sokhami ngasālu kajina, nali chi mihailaga, nawui eina kotki kaji phaninglaga sokhami maningmana, ava kashimānna. Leikashibing aja, Vareshiva machithā makho. Chiwui vang eina, Varivarāwui ningyāngkhaung awuili maleimana, awui ningyāngkhaung chi khikha awuili maleimana. Chiwui vang, nana khamashunga lan, nana khamashunga yang, khamashunga atam, khamashunga khami chi mida leiakha, khami ava chi Varivarā ngasāhaoda, awui azak, awui acham ngasāhaoda, nana mishokda khalei chiva, na samphangluira da maphaningla, mikashok kajipa chi, mipa chiwui vang sokhami khangasāna. Varivarāwui ningyāngkhaungna. Chiwui vang eina, khami tharanli, nana khami tharanli khamashunga khami chiva, ina mida khalei hiva, Varivarā iwui akhavāli khamina. Rameiva chili khami maningmana, mashunga ali khamina. Rameinao chili, marānao chili, ringkashipa chili khami maningmana, mamashunga, kha ali maningmana, ina mida khalei Varivarāli khamina. Aja Jubilee wui vang tarākha mihaida lei, history chili pālaga, church sākakāwui tarākha mihaida lei. Hi Varivarāli khamina, akhavāna milu, darkar sāhaira da kapo vangna khamina. I mipā chili khami maningmana. I church chiwui vang maningmana. Chieina church na ili respect sālapai. Church na ili ningshi hānglapai, mahānglapai. Marāva china, marānao china, kala ringkashi awo china, ani china, shanao mayarnao china nali, ojā ningshinaira da mahānglapai. Varivarāli khami ngasāhaoda, na chiwui vang, nawui ningli makapen maringkaphā maleiluimana. Varivarāwui vang na mikahaina. Chiwui vang eina, ina mida khalei akhavāna darkar sāda khamina da katheiya mipā chi khami chi, kachangkhat sokhamina. Gadha tonglaga Jishu Khristana, gadha tonglaga Jishu Khristana Jerusalemli kazang tharanli, Jishu Khristana hānga awui sākhangathabing, vālu, gadha vārani khalap haisāra. Vālu, vāhānglu, gadha chi khalākhuilu. Mina matonglākrang kajina, vākhalākhuilu. Yo. Akhavā china ithumli khiwui vang khalākhala da hāngkahaora. Akhavāna darkar sāhaira chimang hānglu. Akhavāna darkar sāhaira chimang hānglu. Sākhangathabing china vālaga, gadha khalap haida khalei, hokhaida khalei gadha chi vākhalai. Gadhawui akhavā china khiwui vang khala da ngahāna. Ngahānkāya, akhavāna darkar sāhaira. Akhavāna darkar sāhaira jihaoda, mathāthup eina gadha chi khalāmi. Gadha chiwui akhavā khipā do? Khayokpa chi maningmala akhavā. Kaida khaleipa, zat mizāda khaleipa akhavā maningmala? Mei, ana akhavāna. Kha khiwui vang eina akhavāna darkar sāi jiakha khalāmihaokhala? Saikorawui akhavā. Nana yangkhamina, iva steward, iva lanse, iva yangsangkhamina. Saikorawui akhavā Varivarāna. Varivarāna darkar sāhaira da kahāng tharanli, iwui vang, i hi iwui maningmalumo, hi Varivarāwuina da nawui vangna chihokhami chi khamashunga khamina. Proholi khamina da. Varivarā akhavā china darkar sāhaira da khami tharanli, ithum khamashunga khami chi china rai. Kathāda sokhami ngasāra khala? Mirin hi, mili khamiya mirin, mili khangachonna mirin katharan mishap khala jiakha, Varivarāli katheiya mipā chiva, iwui mirin hi Prohowui eina samkaphanga mirinna. Chiwui vang eina ali ringda khalei mirin akha sāda, mibingwui vang ringkhavai, ina kharingwui vang eina, ina kasā khavā china, i Varivarāli tekmatei ngasakra da, Varivarāwui tekhamatei chili rinlaga okthui mipā china sokhami mishapa. Kali pihaili khala, Matthew chapter 5 verse 16. Matthew 5 verse 16 li nganuilakha laa sākharā, nganuilakha na pākharā. Na okathui kahorna. Nathum okathui kahorna. Nawui kaphā otsak theilaga, nawui kaphā otsak theilaga, mibingna theilaga jida, kazingramli khalei Navāli tekmatei ngasakra. Nana kaphā kasā chi theilaga, kazingramli khaleiya Navāli tekmatei ngasakra. Leikashibing, ina sāda khalei hi iwui vang tekmatei khavai maningmana. Ina mida khalei hi iwui vang ringphākhavai maningmana, kha Varivarāwui vang ali thengmatik sākhavaina da Varivarāli focus sālaga, ali yangkālaga khami tharanli mi ngaiya. Mi azak mayangluimana, mi ngaiya. Nali rākapopa chi khipākhala matheimana, mi ngaiya. Aja okathuili lan ngashailala, lan porālala, church wui ot darkar sāhaoda porālala, rākapopa chi nana mangahānngaiakha mamimana. Yang? Rākapopa chi nana mangahānngaiakha mamimada. Marampa chi maningla rākapopa chili bichar sāhaoda. Ina mida khalei khipāwui vang khami khala? Varivarāwui ming tekmateikhavai, ali masotmikhavai, ili ana lan hi khamina da Prohowui mangāli khamipa china. Leikashibing, hi ina nana, Prohona ili mikahai atam okathuili kashukhamanga. Okathuili atam kashukhamanga. Thangkha mathangkha ali vāsamphangkhavai i zathaora. I hili mapamluimara, zathaora. Kha ringkaphāpava, Prohona rāhothang, ithumli hānga, nali ili, nana ina ringlaga sākahai athishurda sāman mikhavai rāra. Nana ringlaga sākahai athishurda sāman mikhavai Proho rārada lei. Revelation 22:12 li kapikahai athishurda Proho rārada lei kho, thakta rāra kho. Nana sākahai athishurda sāman yaokhavai rāra. Ina sāda khalei, ina mida khalei hiva, Prohowui miktāli, Varivarāwui kapen chi, Varivarāwui ningyāngkhaung chili ringtheida, awui vang otram ngathada, ana sālu kaji sālaga okthuikhavai, nali aja sokhamina. Nali ili somikahaiya lan hiva, Prohowui ot sākhavai, Akhavāwui ot sākhavai, kala na ringda leilakha, okathuili na ringda leilakha, chi sāpailaga sāman phaikhuikhavaina. O leikashibing, Varivarāna nali ili mikahai lan hi chi shichinlaga, nali mikahai akhon chi, nali mikahai kathem thangmei chi, chi shichinlaga, Prohowui vang otram ngathada sāman phaikhuikhavaina. Sāman phaikhuikhavaina. Nawui vang eina mi kateili somikhavai aja nali hokhuina. Ningkhān ngasak kahai mirin, Varivarāwui nao ngasā kahai mirin, ithum awui khutlai sāda okthui phalungra. Varivarāwui tuina hāngkahai, ningkhān kahai mirin, awui khutlai sāda okthuira, awui apāng sāra, awui aphei sāra, awui akhamor sāra, Varivarāwui khutlai sāda okthuira. Khikhala jila, iwui mirin hi awui vang tekmatei ngasakkhavai da ana huikhamina. Iwui kharing kharak eina, iwui kasā khavā eina, ina ringda khalei hina mi kateili ringphāngasakta somida leiakha, chi Varivarāwui kharing, awui ningkachāng ungkashunna. Leikashibing, aja nana nawui shimkhurwui vang, naramnaowui vang, iramwui vang, iyurwui vang sokhami ngasāda leila? Arui ngayā ina hi ngahānngai. Nawui shimkhurli nawui vang eina maikhayā samphangda leila? Leikashi naongarābing, yarongalābing, nawui vang eina ava avā kayākha mathānda lei do? Ina hi atam atamli shakzā khami tharanli, atam atamli shakzā khami tharanli, counseling kharā tharanli, ina ngahān ngahān chi, Varivarāwui mangāli nithalai eina hāngsa, na aja shakzākida khalei hi, nashāva nashāvāwui khamathāna chara tākhavai kho. Leikashibing, nava navāna nawui vang eina mathānda leila? Yarongalābing, nava navāna nawui vang eina mai yālāk eina zatda leila? Chika, nawui vang eina nashāva chara ngathumda tāda leikhala? Nawui vang eina ngachum ngachumda ungkachapa ava ngasāda leika? Kapili, kathuili, leishāva nawui vang eina chapngasā matheihaira Aja zimiksho Jubilee mayonhaira, Tangkhul Centenary mayonda lei. Ram kachungkha Centenary mayonhaira, mayon, ajakumla mayonkhavai invitation rāhaira. Leikashibing, zingkum 100 lāngda Varivarāwui mi sāhaira da Jubilee mayonlaga, nawui vang eina, iwui vang eina, ishi Tangkhul maishida leila? Nawui vang eina, Iwui vang eina iyur mashida leila? Nawui vang eina, iwui vang eina Varivara, Varivara, wuk khanang haoda, ya. Nali yangtālaga regret kasā ngathor hāngngai. I khisāda mikumoli semsākhala chang. I khisāda mathot mili semsākhala chang da Varivara ningngai mapaishina. Mayara nali yangtālaga, shanao nali yangtālaga, ya, khisāda ali semsākhala chang da ningngai mapaishina. Nawui vang eina, iwui vang eina, okathuili sokhami rākhavai. Aja okathuili rākhangasakna. Kala chili langmeida tāmeida hāngsi jiakha, chithākhavai vang eina, nali ili huikhamina. Vareshina da aming ngakhumlaga, Vareshina da aming ngakhumlaga, nawui ot manga, iwui ot manga china, aja sokhami mangasāla, yarui vang, church vang, shimkhur vang, mashikhavai, chara tākhavai ngasāda leiakha, leikashibing, aja hili akha shida i machukngasakngai. Jubilee khamayon. Ishi Lamlam Gateway, Lamlam Gateway member bing, rāzanghaiya delegates, ishi Tangkhulnaobing, Varewui mangāli aja na khipākhala? Na kateowui vang sokhami ngasāda leila? ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯛꯇ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯑꯩ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ, ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯍꯩꯊꯕꯤꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯆꯤꯟꯅꯕꯤꯅꯉꯥꯏ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯍꯩꯊꯕ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯕꯤꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯆꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ Varivarana ili kaho hi maram khangatei vang. Varivarana ili kaho hi maram khangatei vang maningmana. Kha ali ngasoda okthuida, awui vang tengding sākahaina. Seihā sāsa. Leikashiya, ina seihā masāranglakha, rimeikapta ina hi chonnao hoda khalei yorlabingli ngahānngai. Yorlabing, na kali pamda leikhala? Nawui shimpan kali pamda leikhala? Khi miyurli pamda leikhala? Khi ramli, khi khuli? Na Vareshi shimkhurli vākaka? Ma Vareshi shimkhurli vākaka? Nawui ima yurli vāzangka, mi katei yurli vāzangkhala? Yorlabing, na chi, nana pamda khalei, nana pamda khalei apam chili, nawui shimkhur chili sokhami ngasāda leila? Nana pamda khalei apam chili nawui vang eina mathānda leila? Varivarana nali yangtālaga ringphānai. Lamlang, ishi Lamlang maikānai. Ishi Tangkhul maikānai. Apam akhali kavā tharanli, Ojā, nangshi Tangkhulna haibo. Na Tangkhulna chi chang da rāngahāna, ma mashunga, i Tangkhulnaona. Iramli Tangkhul ngalānao akha phurai. Tangkhul pāva chi, ya, Varivarana somida, Tangkhulli somida. Ara kazang ishi church lumnai. Ya, Tangkhulnao, Varivarana somiya da ili kachungkha masot rāmiya. O leikashi achon ngarā, zarur ngarā, yorlabing. Nawui otsak china ishi Tangkhulli maikhangka ko. Kha iwui khananglāk kahai apam akhali kavā tharanli, ma Vareshi shimkhurli vāzanghaowa da. Ma Vareshi shimkhurli vāzanghaiya shimkhur preiva china Leikai chili, apam chili rāda khaleiya evangelist bingli, Tangkhul ngalāva china, Vareshi sākasāva china, evangelist bing chili marāzangngasakmana. Oh, kayāng eina tangda marāzangngasakmana da hānga. Ojā, nawui Tangkhul shanaopava chili sāpai kathang samphangmilu da ili rāhānga. Ithumli awui kayāng eina tangda marāzangngasakmana. Kala hānga, evangelist bing, i Vareshi sāda ringrākahai ina theiya. Dharma hi, Vareshina da nathum sāzatda khalei dharma hi akachang dharma maningmana da ngalāva china, preiva china ithumli hānga da, khananglāk eina ojā da ili rāya. Leikashibing, yonlabing, aja nana pānda khalei apamli, nawui vang eina Varivara theingasakda leika? Nawui vang eina shimkhur chi ringphāda leika? Varivarana ringkaphā eina, Varivarawui khamathān chili matangngaila ithum ringphā kho. Naram nava navā, naramnaobing ringphā kho. Nana kazat apam kachivali Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, kala china ngasoda, imayurla, imayurla maikāga. Nawui ava ngarā, avā ngarā, nawui shimkhur maikāga. Nana zatda khalei apam chili Varivarana somiranu. Nana zatda khalei apam chili Varivarali thānmi khavai polaga zatlu. Ithum mayānglāk eina okthuiga, okthuirumsa kaji hi yonlabingli ina arui seihā masāranglaga chi hāngkhangaina. Leikashibing, aja Jubilee hiva Khristana ningkhān ngasakhaira. Ningkhān ngasakkahai khutlai chi, nawui ningkachāng nana sākhangai chili, makathara moreiwui rao masāluialu. Kha Varivarawui nao sāda, Varivarawui rao sāda, awui pheipāng sāda, mi kateili sokhami ngasālu. Mi kateili sokhami ngasālu. Nawui vang eina okathuili khaleiya, kachot kachāng samkaphanga, ringkashi samphangda khaleiyabing, khanang kazāda khaleibingli kharai khavān samkaphanga mi ngasāsa. Leikashiwui sokhami samphangkahaiyabingli Varivarana chikha kasona. Leikashi kasā Akhava Varivara, nana hokhuikahai naongarābing, nawui kaphaning ringthei khavai ithumli pangshap milu. Aja Jubilee hi Prohona sāmikahai phaningkhuina mavaihaila, Varivarana nana ningyāng khaunga mirin ringkhavai, nana ningkachāng chi khikhala, nana sāngasakngai chi khikhala, Jishu Khristana mikumo ithum katonga vang sokhami khangasā thāda, ali kashurabing, Vareshi, khameshi mibingli ithum mirin milaga otram ngathara kaji hi aja ithum shākhina. Jubilee hi nana khamina. Prohowui tui nganākhuikahai ithum katongali somida, mi katheiya, mi kashapa, sokhami khamiya mirin avāva ngasā khavai ithumli somilu, tharmichinglu da saikorawui vang Avā nali yangkālaga ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming kapona. Amen. Leikashiya Ojāli, Varewui tui chi ithumli mathingrik eina vang malanmikahai vang, vāzangda khalei saikorawui miyur eina ningkashi ringphā kachungkha mida leiya. Na kala shimkhur ministry mangā khavā ngasāranu. Program hili, chinwui rani hili, ngatei ngatāda sharuk khuimikahai saikorali, Varewui sokhami ngasāranu. Masola eina sāmikahai Shungrui Phai Baptist Church. Ishi kaikha makatheili kachungkha zangda lei, iramwui eina member wui ngachaina iramva pastor akhamang kaji. Chi Shungrui Phaili pastor sāda khaleina. Ishiwui leikashi A.R. Haorei, awui church na. Saikora Baptist Church li ningshihaira. Ringphālāk eina ithumli aja ngayāwui khokharum line na thanmihaira. Kachithei, kachishat akha rāzangda khalei delegates bing, kapi kapamli maringkaphā leiakha, arui service wui thili ishiwui reception booth li kha rāhāngmilu. Masātheilala, Lamlang Gate Baptist Church wui, thāda best chi phammikap chi khuishoklaga sāmida khaleina. Chili mavākashung maungshung kachungkha leisāra. Chieina kapi kapamli maringkaphā leiakha, kha rāhāngmilu kaji hi saklāk eina pongaina. Akhama ngathor ithum pung 7li khokharum leidalei. Ithumwui leikashiva Kurumla Thammichon N Lungsung, Secretary Women Union, TBC ana kathara chānpao khuirāmira. Khangachang shong mai ngalei thuihaosa, kupkasang laali KR number 419 ithum lākui chi sāra. Kupkasang seihā hi Kuira Upstart Rahing, Assistant Pastor, Shangshak Khullen Baptist Church na rākhuimira. 419 samphangngai kasā saikora ningkā atam sāmingarumsa. Leikashiwui mikyan zangmida, kala atam kachida lukhamashan ithumli samphang ngasakta, nganaomiching kaji ithum saikorawui Kasā Akhava Varivarā, arui pung atam hitharan hilila nali ningkashi masot saikora hi miluishitda leiya. Lamlang Baptist Church wui zingkum 35 Varivarana thanrāmi kahai chiwui vang, nali phaningungda, nali masot khami, ningkashi khami atam, hikathā aman kasak samphang khangasak hiwui vang ningshida masotmiya. Kasā Akhava Varivara, aja matailāk eina ngayā atam hitharan hilila, Varivara nawui manglāwui kashak kazā, nawui rao Reverend Doctor Mathotmi Vashali Varivara romsangmi kahai, manglāwui kashak kazā saikora chi ithum hili kazipda khaleiya manglā kachivali pheimida, ithum kathok kachir samphanglāk haira. Kasā Akhava Varivara, hikathā samkaphang, kashak kazā tākhangarum, mangkhangarum hi eina ithumwui leikashi khamano hila ngarumsang ngasakmilu. Kasā Akhava Varivara, nana ithumli romsangmi kahai, Varivara nali ningshida masotmiya hikathā ithumli Varivara katang makhavaiwui kashak kazā hithāda mizāching kaji vangla, Varivara tammi kahaiya ojāwui tunglila, yaosangmi kahaiya awui tunglila Varivara nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilāklu kajila seihā sāya. Ningshilāk haira Kasā Akhava Varivara, ithum saikorali nana hithāda mathang manā eina program hi ringkaphā eina kupsang ngasak maman kajiwui vang, ithumwui khokharum haokaphok eina phoklaga, kakup eina tangda Varivara nawui manglā china ithumli ngarumsak leikhami chiwui alungli chingri eina kupsang khangasakwui vang ningshi haira. Ara narao ithum saikora hina nawui kathara shim hiwui eina shokluishitra, nawui manglā china ithumli thanmi, remiluishitlu da saikora hiwui vang khanim kamda akhamang kajiya anaomayara Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.